Kalau ngeliat waktu, mau ngeliat matahari ada loh orang kayak ini. Masa jam segini nggak ada orang datang ngurut? Sepi amat gue ya. Ah, ntar kali ini ada nih. Rokok dulu deh. Di lokan sih ada orang datang ngurut ya sama gua. Mustahil. Pusat jimat gua ketinggalan. Pantesan. Gak ada yang datang orang buat ngurut. Pasien kagak ada, jimat gua ketinggalan. Wah lu, bang pijit nih, beneran nih gue nih. Bang udah sakit gini nih. Assalamualaikum bang. Waalaikumsalam. Masuk. Duduk dulu. Ya kong. Pada pucat gitu awak lu. Kita sih bang, iya pada sakit awak nih, bantu turut nih. Udah terkurang di situ. Gua ambil bantalnya dulu. Iya bang. Terkurang belum? Iya. Aduh. Aduh. Buset, pada meringkel awak lu ini. Iya kong, aduh sakit banget ini kong. Aduh kong. Aduh, aduh, kong. Diam diam. Aduh, mau waras orang lo. Aduh, kong. Diam diam. Set. Aduh, aduh, Ketemplokan setan gila juga lo nih. aduh, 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 Woi, woi. Kong, udah kong, aduh, kosong, aduh. Bagaimana sekarang awak lu? Alhamdulillah kong, kayaknya enakan ini. Apa kata gua? Udah kong. Makanya kalau jalan begawe, hati-hati, jangan sembrono lu. Ya kong, alhamdulillah kong ini. Enakan nih kong. Ah. Enak juga kong ini lukanya ini. Belajar di mana kong? Lalu gua jangan kayak nanya lu belajar di mana dah. Aduh. Aduh, enak banget ini saya. Udah kong ini. Aduh. Enak kan sekarang awak lu? Alhamdulillah kong, enak kong. Gua bilang yuk, apa tadi? Urat tuh udah meringkel. Iya kong. Belum juga lu Sakit ini. temblokan setan gila sini, temblokan lu. Iya. Ya, ada ikutin lu nih. Bang tahu? Iya, makhluk halus. Lah gua. Kamu udah enakan? Udah sekarang balik. Iya kong, iya, iya. Lu mandang dia banyak. Iya kong. Biar segera. Eh. Ih, tar dulu bayar dulu. Oh, gitu kong ya? Bayar dulu. Gitu, terus apa kong ya? Aduh. Jangan barangan lu. Masa kagak bayar lu? Ih. Kong, duitnya nggak ada kong, hilang kan kong? Ah, jangan kesana lu. Ih, santai di sini dong nih, di kotak belakang nih, kemana ya? Udah mau kalau kagak ada, ntar balik dulu dah. Ntar lu balik kemari, ambil duit lu ke rumah lu. Ntar lu balik lagi kemari. Gua tungguin lu. Ya kong, Bentar. ya. Bapak gua habis nih. Ya kong. Ya kong, Assalamualaikum. Assalamualaikum. Salam. Aduh, aduh. Habis harta lu sama gua. Mudah-mudahan ntar datang lagi nih, nyunggur sama gua. Gua periksa dulu gua. Banyak juga tuh baca duitnya. Gua beli jiwa gua kok. Tertarik emang gua. Pasti datang lagi nih ntar. Pasti datang lagi. Sedikit bekal gua. Woi, nge. Eh, Kemana dari lu? Habis ngurut nge. Ngurut. Iya, Iya. kebetulan gue juga pengen ngurut ini badan gua. Aduh, badan. Ngurut. Iya. No, mau masih ada Kong Jopi no. Enak Ada. banget fotonya. Lah, dilakukan apa? Iya, lu tuh segar gua tuh pernah apa nih? Orang enak tuh gua. Berapa duit? Bisa dihitung ya, gua habis ngurut. Duit Iya. hilang ini, habis ngurut. Gua pulang-pulang ambil duit ini. Oh iya tuh. Bener ada sekarang. Ada bener. Benar ya? Iya. Ya. Ya. Mijit dulu. Heeh. Apa ini ya? Tukang pijit ekstrim. Saya kecil amat. Ilokan ini apa? Assalamualaikum. Salam. Kang, Masuk. mijit nih, Kong. Kenapa mau lo? Oh, Awak pada keseripet kayaknya. Habis so. duduk lu sini. Duduk. Tem. Sono. Sono, Tem. Entar dibundingin lu si botak. Udah buka baju lo. Tengkurap di situ. Waduh, minyak gua habis lagi. Tem. Kencing, Tem. Minyak gua habis. Ya, saat lu pakai air kencing kucing. Kenapa emang lo? Emang ini saraya kayak begini, mau marah lo? Mau sih. Pergi sana, Tem. Pergi. Sono. Saya kira-kira baru nih gua dapat pijit minyaknya kencing kucing. Sudah diem lah, sini. Tengkurap. Terbekak begini awak lu. Jatuh di mana lu? Peti tapi, no kemarin naik tapi. Nganggrat sih lu kalau main. Aduh. Tinggal di mana lu? Diam, diam, tahan. Ah, Diam, diam. ih, ih, Murad lu pernyatu ini. Beringkal. Itu belum kemarin buru-buru. Kalau kagak, ih. Bisa modal lu. Ih, set dah lo. Ih. Ay, ay, udah kaopak gua badan gua. Nah, bagaimana rasanya? Enak, Enak kan? enak kan? Enakan kan? Enak. Ya makanya, gue bilang juga apa. Aduh. Nah, Belajar di mana sih kok? Hah? Enak amat ini. Jangan pakai nanya banyak ngomong dah. Sekarang gue saranin, ntar lu kudu banyak badan. Ya, biar enak awak lo. Ya. Benar. Benar kata anak bang. Guru ketemu gak bakal jangan lama-lama, sebentar. Langsung enak awak lo. Tadi gue bilang lu kan jangan banyak bacot kalau pakai air kencing kucing, ini emang syarat gua di kayak begini. Udah. Sekarang lu balik, lu madang biar banyak, biar awak lu tambah segar. Ya. Berapa duit kong? Lah si kelasnya, rumah gak nargetin. Dapat mana ya kong? Ada Iya, apa pukul itu? lu. Baru tahu gua. Dompet saya ini, Bet. Ketinggalan kali di rumah lu. Ora, tadi bawa. Ah, lupa kali. Coba lihat dulu rumah lu. Lu balik dulu. Itu cukup nggak? Iya, Balik dulu ya. Bayar lo, jangan pakai balik lagi lo. Ya, Kong, masih kong. Jangan alasan lo. Iya, ini tuh, tuh, dompet saya. Ya udah cepetan, gue tungguin. Lo kan jatuh apa? Mana ya? Lo kan jatuh. Ah, gua mau gua bawa terus dompet mah. Menang banyak gua. Weh, eh, apa lo? Dompet gua hilang. Hilang? Ketinggalan ya? Perasaan gua mah kagak ini gua tinggalin dompet mah. Ini di mana emang lo? Ngurut. Iya, habis ngurut tadi sore. Si Sama, gua tadi ngurut. Kamu kemana? Gua hilang ini, gua di rumah ngambil duit bayar itu, bayar ngurut ke singkong. Lu kan pada hilang ya? Ya, jangan orang bener ngurut nih, Bang nih. Kita lihat yuk. Yuk, bentar, masalah kita nih. Gua mau percaya, gua mau dompet mau bakal gua lepas semua. Bentar. Ayo. Untung banyak kali ini. Belum bayaran ntar di bocah dua. Belum duit yang tadi yang gua sabet. Lumayan juga nih bocah duitnya. Coba si botak kontrol. Buset. Rambut doang botak. Buset, duitnya lebat. Sampai offset. Nah, banyak ini gua. Aduh, belum tadi pada lagi bayaran buat gua nih. Ini dua kali lipat nih gua bayar. Bayar. Kalau gini mah urusannya. Weh, Eh, Kang. Genengan lu yang ambil dompet gua. Buset. Ngurut lagi. Gitu. Tadi ketinggalan ini. Ketinggalan tadi. Jangan begitu tuh, Kong, caranya kalau ngurut-ngurut. Ketinggalan di atas tadi sih, Di belakang ketinggalan. kantong ini. Kang, saya kasih tahu ya. Engkong itu pijitannya udah bagus. Tapi tolong tangannya jangan panjang. Tangan panjang apa panjang tangan? Panjang tangan. Iya. Ya udah, gua hilap. Maafin gue ya. Lu mau ngurut gratis ya? Ya, gratis. Yuk, ngurut lagi yuk. Sini. Udah ah, udah. Ya. Kan nantinya nama engkong juga kan yang jelek-jelek. Engkong itu kan udah tua. Jujur aja gitu, ntar juga pasti rezeki mah nggak bakal kemana, Kong. Ya, gue hilap. Maafin gue ya. Maafin ya. Iya, saya Iya, maafin. Iya. Kong, sini dah. Nah. Saya jimat, saya pakai dulu ya. Jangan, itu punya gue satu-satunya. Ntar engkong kalau udah insaf, ambil ke rumah saya. Ini saya Paranin. sita. Paranin. Ya, ala jadi begini atuh. Ini sebagai tebusan engkong ini. Ya udah tuh. Gue pengen pijit banget nih. Lanjut nih bisa. Ya udah. Itu enggak? Ntar lo ke rumah gua ambil. Terus ini gue bagaimana tuh? Udah. Kasih 2 perak buat beli bako. Kasih. Ini, Kong, nih, buat pelakon nih. Ya, Allah. Lain kali jangan gitu, Kong, ya. Ya, Karena kalau kerja jangan bener, Kong. Jangan rampa-rempe. Ya, maafin gue ya. Gue mau bakal lagi dah. Gak bakal lagi. Ya. Ya udah. Gitu ya, Kong, ya. Jangan marah lu ya sama gue ya. Enggak marah. Cuman kesel doang dikit. Udah, yuk. Ayo, Kong. Ya, keluar dari gue. Emang bener. Kata tuh bocah dua bilang, jangan suka panjang tangan. Udah, gue udah ada pegawai yang bagus ini. Ini orang percaya. Ini buat kawan-kawan semua ya. Jangan pernah ngelakuin yang apa gue lakuin tadi. Itu kurang bagus. Lebih baik jujur, kalau nggak punya bilang langsung. Ya, jangan kayak gua. Coba itu aja pesan moral di gua. Assalamualaikum.